Government Higher Secondary School Diphupar A para Friday din Golden Jubilee manaise. Minister Jacob Zhimomi para Jubilee grace kurise. Election Commission of India para Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke show cause notice dise, election laws khilaf ja opor. 7th edition India Mobile Congress 2023 to Friday din Prime Minister Narendra Modi para inaugurate kurise New Delhi te. Indian Navy laga former personnel aat jon kun alleged espionage case te giriftar kurise. Tai khan ke Qatar te court ekta para mot laga saza dise. Hello viewers, moi Masle Nyorutsa, apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. To HIV khota kuso. NSCN-R laga ekta active cadre to Wednesday din surrender kurise Mon laga Aboi te. Surrender kuribole Assam Rifles khan para modot kurise aro pistol ekta 10ta round magazine logot bi dirise koise. Assam Rifles khan para X te post kuri kena koise ki surrender kura cadre to allegedly area te extortion kam khan kura laga kingpin thakise. Government Higher Secondary School Diphupar A para Friday din school campus te Golden Jubilee manaise. Program te Public Health Engineering aro Cooperation Minister Jacob Zhimomi para Golden Jubilee monolith unveil kuri kena souvenir release kurise. Zhimomi para X post kuri kena koise ki GHSS Diphupar A to Pradesh te sorkari educational institution majot crown jewel nishina ase. Etu logot etu school to resilience, persistence aro success laga bhal example ase koise. School laga pioneer ke tribute di kena Zhimomi para koise ki tai khan para school karne commitment aro sacrifice kura nimite etia school to living testimony ase. NDPP Tobu region para nutun office bearers khan karne induction program aro nutun treasury dedicate kurise Friday din Tobu headquarter te. 55 AC Tobu ex minister L Shekpong para occasion te special guest thakise. Shekpong para koise ki election te jiti aro hara to politics laga khel ase koise. Kintu party laga maksad to party aro jaga laga manu khan karne shanti aro progress anibole karne kam kuribole lage. CM member Chokpa Konyak para party leaders khan ke grassroot level laga problem khan sabole janaise aro jaga laga manu khan karne bhal para kam kuribole anurodh kurise. Deu jingar yai, ngang ibar ti tirai jam. Mam party cha cha, yin ijam bo. Ni tau du dai, tau ni du dai, an di iling li je. Yin na jam je. Yau di lei kau, ba di lei kau, yot di lei kau, apa ni je. Ling mi dai jing ko mam dai thak ni be, party. Mang thau ba ba. Thawang di si ye ni be. Lap lap khao de kung bo. Action le ngang bo. Phan sa kung bo. Organization aban. Development le ngang bo. Progress and prosperity. Jari pha de. Yam basam le ling sa bo. Yam basam khao kung bo. Pumai nung ma chu ya thang ling yi le yong. Yi bang development ka ong bo. Chu department ma, chu chang ma, chu ling yi li yong ma me. Yang yang thau me dong mo, MLA nge thau me dong mo ma sim ko yu. Mai mun tau bo i dai. Ba bo le ke nga le chen. Sing yo dong de dong. Pung ko nge le ma de. District je ji na mo mo me. Tang na mo. Pron ma ri se de ni dai de mo je. Deu jingar yai, ngang ibar ti tirai jam. Mam party cha cha, yin ijam. Nal Jal Mitra Super Friday din Pet Conference Hall te joint meeting loise. NJM laga action plan ke roll out kuribole opor khota kuribo nimite etu meeting loise. Meeting to Apex Committee, PET, Jal Jeevan Mission, Skill Development Department aro RD Department para ayojon kurise. Mokokchung District Table Tennis Association para Nagaland Table Tennis Association bhitor 26 Inter District and State Table Tennis Championship ayojon kura to Thursday din khotom hoise. Kirti Chakra Commandant 12 Assam Rifles Rahul Gurung para valedictory patron thakise. Etu homoi Gurung para najita khan ke mon chutu nakuribole anurodh kurise aro jita khan ke aro thik para mehnat kuri kena age jabole koise. Prize distribution kura piche te Mokokchung District Table Tennis Association President para next host Kohima District Table Tennis Association ke flag to di dise. Table tennis tournament, whether they lost or they won, it's a game. Those who lost, I must tell them that they should not dishearten. They should take it as a challenge to win the next game. And all the winners not to get complacent by their winning, and they should keep a focus to be the part of national team or be part in national championship. I will also urge all the players to go through the biography and story of all the national sports heroes of India. If you see Flying Sikh, Milkha Singh of athletics, Mary Kom in boxing, javelin thrower Neeraj Chopra, all these players who have achieved fame, if you see, they all belong to the same humble background which you are and I am. They are not extraordinary. They are from the same humble background. It's all because of their sheer willpower, dedication, hard work. They were able to achieve the fame and able to make their name eternal in the sports history of India. And I'm sure with your continuous focus and hard work, all the players will have their eternal name too on the sports history of India. Now, I also like to thank all the officials and the coaches who nurtured and guided the player so they can perform better. Because of their selfless service in teaching the table tennis to the players and also to the parents. Because of them, they are playing, for their support. And once again, I like to special thanks to this NTTA. Civil Administration Works Division aro Taxes Advisor Keducho Khamo para Wednesday din Chozuba laga Vamuzo Memorial Town Hall te mini handicrafts exhibition cum sale inaugurate kurishe. Exhibition toh Vocal for Local laga theme bitor te loi ase aro etu toh ek hapta tak jabole ase. Khamo para expose kuri kena artisans ke tai khan laga gifted talent te committed thaki kena handicraft sector te age jabole koishe. Election laws khilaf ja opor Election Commission of India para Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke show cause notice dishe. Sarma para Chhattisgarh te Congress leader Muhammad Akbar khilaf allegedly communally charged, unverified aro distorted statement dia nimite notice dishe. October 30 sham 5 baji tak te Sarma ke tai laga jawab dibole koishe. ECI koa hisab Himanta toh political parties aro candidates nimite model of code of conduct laga general conduct khilaf jaishe. Election Commission para notice dia opor Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para koise Congress to legal consequence samna kuribo lagibo. Sarma koise ki Congress para Mohammad Akbar to Kawardha constituency para tai khan laga candidate ase koi kena Election Commission para material information withheld kurise. Etu karne candidate ekta opor legitimate criticism to communal politics nohoi koise. Poll bound Chhattisgarh te ekta Akbar jaga te ahile, tai para 100 Akbar ke mate. Etu karne para tak joldi tai ke pathai dibo lage. Nohoile bi Mata Kaushalya laga mati to biya hoi jabo koi kena khota kora homoi Sarma para koa nimite notice anise. Manipur te aro 5 din nimite mobile internet service ban to barai dishe aro etia to October 31 tak bon thakibo. Kunuba anti social elements khan para social media cholai kena king phelabo pare aro etu para manu khan majot aro jamela kuri kena halat biya hobo pare. Etu nimite ban to aro barai dishe koishe. Chief Minister N Biren Singh para Friday din tai laga secretariat te relief camps te thaka labour card holders khan nimite bacha khan laga education nimite special scheme bhitor benefits khan bhag kurishe. Singh para X te post kuri kena etu laga khobor janaishe aro koishe ki rupees 5000 per family aro labour class family ke 1500 poisa bhag kura piche te rupees 1000 additional assistance release kurishe. Relief camp te thaka bacha khan laga education te eku biya asar nahobole laga maksad para etu financial aid di ase koishe. Maternity benefit, medical reimbursement aro pension benefit nishina kisim kisim benefit khan bi etu scheme bhitor ahe koishe. Manipur te May moina te jamela olai kena etu piche te school khan bon hoi kena bishi manu displace hua homoi state sarkar para Ministry of Education, Government of India laga modot mangishe. Displaced students khan ke sob educational facilities pabo dibole Manipur sarkar para proposal ekta dishe koishe. Reports hisab, Manipur te jamela nimite 16,000 students nishina displace hoi kena ase. Assam aro Arunachal Pradesh border laga NHPC Lower Subansiri Hydroelectric Power Project site te biya para landslide hoishe. Khobor hisab etu fresh tunnel para hydro project laga diversion tunnel ke bon kuri dishe. Landslide para hydroelectric power project laga left bank te number 1 diversion tunnel to bon kuri dishe. Khobor hisab etia tak atta diversion tunnel to bon kuri kena ase koishe. BJP President JP Nadda to Friday din Aizawl te Mizoram Assembly election nimite party manifesto release kuribole punjishe. Nadda ke Lengui Airport te senior BJP office bearers aro party karyakartas khan para swagat kurishe. National President para Aizawl laga Hotel Regency te BJP laga manifesto launch kurishe. JP Nadda etu piche te Mizoram People Forum President Reverend Dr. C Changminliana ke log kuribo aro Bishop Stephen Rotluanga log kuribo aro Bru community leaders aro Central Young Mizo Association leaders logot bi khota kuribo. JP Nadda para etu piche te State Election Committee aro State Office Bearers logot meeting ke chair kuribo. October 28 te National President para Tuensang te public rally ke bi address kuribo. Prime Minister Narendra Modi para Friday din 7th edition India Mobile Congress 2023 inaugurate kurishe Bharat Mandapam, Pragati Maidan, New Delhi te. Program te Modi para desh te alag alag educational institution khan ke 100 5G use case labs award kurishe. Etu lab khan toh 100 5G labs initiative bitor develop kuri ase. Digital revolution. केंद्र सरकार में मेरे साथी, मोबाइल और telecom industry से जुड़े सभी महानुभाव, अपने आप में 21वीं सदी की तेजी से बदलती हुई दुनिया में ये आयोजन करोड़ों लोगों का भाग्य बदलने की क्षमता रखता है। एक समय था जब हम फ्यूचर की बात करते थे तो उसका अर्थ अगला दशक या 20-30 साल बाद का समय या फिर अगली शताब्दी होता था। लेकिन आज हर दिन टेक्नोलॉजी में तेजी से होते परिवर्तन के कारण हम कहते हैं, "The future is here and now." अभी कुछ मिनट पहले मैंने यहां एग्जीबिशन में लगे कुछ स्टॉल्स देखे। इस एग्जीबिशन में मैंने उसी फ्यूचर की झलक देखी, चाहे टेलीकॉम हो, टेक्नोलॉजी हो या फिर कनेक्टिविटी, चाहे 6G हो, AI हो, साइबर सिक्योरिटी हो, सेमीकंडक्टर्स हो, ड्रोन या स्पेस सेक्टर हो। Prime Minister Narendra Modi para Friday din Congress Party opor khota para hamla kuri kena purana mobile phone logot compare kurishe. Modi koishe ki saal 2014 te janta khan para outdated phones ke phekabole faisla loishe. Battery charge kura aro bodli kuri kena bi phone toh kam kura nai, itu nimite enaka phone ke chari kena manu khan ke seva kuribole BJP ke moka dishe koishe. Purana phone laga screen kam nokura nishina jua sorkar bi nahile kena kam nakura hoi jaishe koishe. Etu logot saal 2014 toh tarik ekta nohoi kena badlav ase koi kena Modi para claim kurishe. Delhi te telecom event ekta te khota kura homoi Modi para etu khota kurishe. 2014 में हमारे पास, मैं 2014 क्यों कह रहा हूं पता है ना? वो तारीख नहीं है, एक बदलाव है। आप 10-12 साल पहले के मोबाइल फोन्स को याद करिए। तब आउटडेटेड फोन की स्क्रीन घड़ी घड़ी हैंग हो जाती थी। ऐसा ही होता था ना? जरा बताइए ना। चाहे आप स्क्रीन को कितना भी स्वाइप कर लें, चाहे जितने भी बटन दबा लें, असर कुछ होता ही नहीं था। बराबर है ना? और ऐसी ही स्थिति उस समय सरकार की भी थी। भारत की अर्थव्यवस्था कार ही है चुका था। रिस्टार्ट करने से कोई, बैटरी चार्ज करने से भी फायदा नहीं था, बैटरी बदलने से भी फायदा नहीं था। 2014 में लोगों ने ऐसे आउटडेटेड फोन को छोड़ दिया और अब हमें सेवा करने का अवसर दिया। Ata former Indian Navy ke alleged espionage laga mamla te Qatar court para death penalty dibole elan kurishe. Doha based Darha Global laga Indian Navy khan toh sal 2022 August muina te Qatar sorkar para custody te loi kena thakishe. Etu mamla upor Ministry of External Affairs para koishe ki etu mamla ke khas dhyan di kena sob legal upai khan sa ase. Etu logot etu atjon manu laga khandan manu khan logot contact kuri ase koishe. Giriftar kuri kena thaka khan toh Captain Navtej Singh Gill, Captain Birendra Kumar Verma, Captain Saurabh Vashisht, Commander Amit Nagpal, Commander Purnendu Tiwari, Commander Sugunakar Bagla, Commander Sanjeev Gupta aro Sailor Rakesh ase. Central Delhi laga Connaught Place te October 20 beach police personnel ekjon ke takkar mari kena hawa te phekai dishe. Police khobor hisab, etu hadsa toh CCTV footage te record hoishe. Video te police personnel toh traffic barricade laga osor car ekta osor te khara thakishe. Surf toh puila car ke takkar mara piche te police ke takkar mari kena hawa te phekai dishe. Police koishe personnel ke hospital te loi jaishe aro tai laga gao itya thik ase. Accused driver ke police para dhurishe. Enforcement Directorate para Friday din West Bengal Minister Jyoti Priya Malik ke giriftar kurishe. Olop din agere Jyoti laga duita ghor aro tinta alag jaga khan te ED para raid marishe. Multi crore ration distribution scam te Jyoti bi shamil thaka nimite tai ke giriftar kurishe. Jyoti kun West Bengal laga food minister thakishe. Tai koishe ki tai toh deep conspiracy laga victim ase. Assam sorkar para sorkari employees khan ke dusra shadi kuribole para mana kurishe. State sorkar para koishe ki employees khan jodi maiki nohoile mota zinda thaki kena bi dusra shadi kuri kena bigamy commit kurile tai khan khilaf legal kadam uthabo. Personnel department para office memorandum issue kuri kena staff khan ke janaishe ki kun staff bi nijor laga partner zinda thaka tak dusra shadi kuribole naparibo aro jodi kurishe koile shadi nakuria age state sorkar laga manzuri lobole lage. Etu om te divorce hua khan laga eku mention kuri kena thaka nai. Etu opor Chief Minister Himanta Biswa Sarma para Friday din koishe ki etu kanun toh puila para thakishe, kintu etu ke implement kura nai aro etia hi etu ke enforce kuribole faisla lishe. Israeli military para rati te Gaza Strip te limited raid mari kena Hamas laga anti-tank missiles launch site, military command aro control centers te hamla kurishe. IDF para koishe tai khan operation laga hissa te dozen terrorist targets aro operational headquarters aro Hamas terrorist ke hamla kurishe. IDF para rati te raid mara te Judea aro Samaria te 36 wanted Palestinians ke dhurishe aro itu te 17 Hamas operatives thakishe. IDF para Thursday bujur te bi enaka raid mari kena hamla kurishe Gaza Strip te. US military para Friday bujur te Eastern Syria laga duita location juntu Iran Revolutionary Guard Corps logot link ase, etu te air strike launch kurishe. Pentagon koishe Iranian backed groups para jua hapta US base aro personnel ke drone aro missiles para hamla kura nimite hamla kuri ase. US para Iran backed groups ke kara para jawab dibole kuri ase. Ahi thaka homoi te hobole thaka hamla ke rukhabole nimite. Pentagon koishe October 17 te US base aro personnel ke Iraq aro Syria te 12 bar hamla kurishe koi kena janaishe. Naga Darts member khan October 28 aru 29 din Chennai te Indian Darts Federation National Championship 2023, PDD Malaysia Open Championship India Qualifier aru PDC World Darts Championship 2023 India Qualifier te hissa lobole ase. Veteran Lima Longchar para lead kuri kena dart team para desh ke represent kuribole ase. Etu national level te hissa lobole Nagaland Darts Association para annual championship aru pura sal monthly league match khan team Dynamic School of Darts Kohima logot mili kena loishe. To viewers, etia ne khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.